se llama fa kumpa ka fa fa go na tota ke hanne mona ba ga ke khateti ja ka ga kheleti ja tota di methaleo ke go ja ke tsamme thuto ya thaba ke tsammele ba mothong Juti zala ngonna bathong ba bangadi etsahale ngile ka lwa ke phaphametse ka dimametse ke sa kwele ke dutse ke nonyana e bosuba le holosiane o di mamaheta banna wa talenta ke sebile ke go ya hola ke mahwaka masego me ya metalana mo banana ba teng ba phananang le fela e seng ba mphe makwenya ba sieye sana o ka di phala e sa di ba ta magaketsa di ba ta hae ba monna o kwa mase gautshete a go go ka o ntumetse thota ka toma ya fa mabaka ba ga merere ba le ya royo merere ba le ya royo ne nda patani do bonyane ya kwa dithepula mathayane do di khana gona butla sehla sa magame jaaka ho banna Mamedi manala ho he a hona le jija bola cha je mata bothabela jija bola cha je mata bothabela ho jija thotong tsa lona di khala ja jija thotong tsa lona ke le bone ha hona letho ha hona letho ke tuja thotong tsa lona di khalaja ke tuja thotong tsa lona di khalaja ke le bone ke tuja thotong tsa lona di khalaja ke tuja thotong tsa lona ha hona letho Jabula, Chajima, Tabutavele, Jabula, Chajima, Tabutavele, I got una lineo, I got una lineo, Ella, the Taibagata, the Taibagata. Bana bilu ya tuya mushanyana duna duwi atela ndati makhajiza Utsebe hakile jina ke tswa mazunga thata sematsha sa go dia makhabane mo ga se ba betsane bunda di mo sototsilane ba suyo ba ka nna mo tlhakene ke bolotse ke mo khubiwa mmoto ha le makhweng ke ditsa thotong tsa lona di khalaja ke ditsa thotong tsa lona ya una letho jabula chajima tabutebele Jabula, Chajima, Tabutavele, Aiga, una lineo, Aiga, una lineo, Ella, litai bagadaba, Ella, litai bagadaba, Anna bilu ya tuya mushanyana duna duwi atela ndati makhajiza ke tlhokwana ya tlhotsa tlhokwa le kotlhwanke dinaka fela bankgo ka kgwele ke go tsa ka phala phakwe phamisele pheo ke phaphama ke motlhaphefo e tla e phuja diphokwa o tsebe ga ke na le nage tsena tsa esoa ke telele ke a ulana o tla ukwa bantse ba ga ke boima ba lefika le fitwa ke a begelela sa konkogedi sa mente e kopane le maatla ga ke ka thula kokobja ditshaba o ka tasekgwa Akila katuda Iduza tutun talona di khalaja Iduza tutun talona Ya una liko Jabula Chajima Tabutavele Jabula Chajima Tabutavele Aiga una lineo Ella, litai bagadaba,
Bagadaba, Hela Litai Bagadaba, Litai Bagadaba. Ana bilu ya mushanya na duna duwi ajalanda dimakagiza. Ngedi ku Maria ka thobiswa ke nna malo mama faesa ke a bokwatele khashasha khanna khathala akida ka thula ke dita thotong tsa lona di khala ja ke dita thotong tsa lona ye a una le to jabula cha ke mata butebele jabula Chaji mata butebele, aiga unaline o, aiga unaline o, ela litai bagadaba, ela litai bagadaba. Ana bilu ya mushanya na guna duwi atela ndati makakita. Dandalina le abujala o khele. Mamidi Pamela, Linda Pamela, Sikuda Madinda Watani Kanduhule. Kili kusema hanya nisikali Viviwani Zikumkhala beze khamane tenya zo volla di tiko matsajalo nna le nwana mano twebele ke a seja ke pitsa ma ba phela foma di sanga no thago ba diama mbuja ke makwagela le thwe khama le haule tho ba ga nyaga is bokane kale Tani kanduhale Kili kusema hanya nisikali Viviwani Are enge fokwase ati asesa wane phela famba to phalo banyane ya le go dire wangwa khle mangu phaphaizo molota phaela de bagela nthudu meledi molota go satsanga disasanga kwanya ne bizan thothonthwe ka mona embe ya tshabea magwale a kwekwa gelle sija mephego e ka gena ke dipago tse tsimo ya motho deketebele mateketwa isadaba mogene ngwa sa tsukuru la o tsadi tsowa makageza hajila ka thula boko ya ditshaba o ka tasekgwa khele Mamidi Pamela, Linda Pamela, Sikuda Madinda Watani Kanduhule. Kili kusema hanya nisikali Viviwani Dadima khageza ke mafeta ainwaya dadima khageza he Jadi mulumedi mungatela Togozani bukoko kia kumawi Ahi Abu mataile sebaba Toma kwana le mabidi fela Abu mataile sebaba Toma kwana le mabidi fela Mutulita wakunjela Mutulita wakunjela Jojo ke mamezele sa wa hona thola ga dimmari mo afumane go meshile ya ba eketa maleo ela mataka bibi a thabela mo khabela mo ntsi teng khaga da ja khosa ka bano khele tate ma khage za ke mafeta ainwaya tate ma khage za he Jari mulumedi mungatela Togozani bukoko kia kumawi Ahi Abu mataile sebaba Toma kwana le mabidi fela Abu mataile sebaba Toma kwana le mabidi fela Mutulita wakunjela Mutulita wakunjela
feta boko twa melongwana purumo ella tsosa twa bedia ga gongo dia bolega ba ga motho ke sebo ka monepe thala phidi ga ya bana mabitso ho tsana tsa ga ke magage tsa helate ke ka ngwamana ya tlhela ke duka mollo ho hakila ka thula hakila ka thula phoko ya dithawa o ka ta sekgwa ntate magage tsa ke mafeta ingwaya ntate magage tsa he Jadi mulumi di mungkatela Sokotsani bukokwa kia kumawi Ahi Abu mataile sebaba Toma kwana le mabili vela Abu mataile sebaba Toma kwana le mabili vela Udunija wakunjela Udunija wakunjela Hilili mama Yala kabele chinchi Kimele ma Kala washanyana wana wapata Kimele kise hawana Katula Kukuga itawa ukata sewa Mulele Utulia mawela Mulele Utulia mawela Riare man pekwanen tele mato tshabelo seting sa boikokobetso nna le sena bua di ka mofela ne kwatshekwane ha o mabebela fefo sa satane ka lefefo wane tša boditsa fotlhamma ke tumelo sa e sa mahonyedi a bogamano ke motšhana wa toloki Emai, elele mama. Ndala kamele chinchi. Emele ma. Kana bashanya na bana bambata ditaba bisa na we amara. Elele kese hawana. Katula kukuga ditaba ukata sewa. Mulele. Yama wela mulele Yama wela le goriama khwa magaganya bua le gage zitla ga hale sa bua le ge khele tsawa dia sa bana thwa mari ba tha kwatele ha ka ba ga gwana mabakeng o ya bo wa ke le bo ene go tla o khanna tau ye khanna phiri mmeng ga tsona ga tsodi ka banya ke khoboshiane a le haile thoko teng ke tlo tse ba ya sa go ba tshege kwa ntsanyane ba le fella ka le khaitwa khele Agila katula bogo ya dithawa o ka da sekgwa helele mama Ndala kamele chinchi Emele ma Hela bashanyana bana bapata ditaba bisa na Emele kese hawana Katula Kukuga ditaba ukata sekwa Mulele Utulia mawela Mulele Utulia mawela Zane ya izezeta tata bope khomana mana ida ngwathela jalo ka go gelele tona se ka da mankhofa ke setse le thakwa be mbatswana ba ithwa ba letsele video wa mmakwatele tshwabola nna ntate ne le chepa magweng hakila kathula